Kablaw iti panagkakaysa, agtuyan dagiti napapatag adamdamag para iti La Union agkaysa newsbreak. Mannalon an apektaran iti naglabas a bagyo nakaawat iti tulong pinansyal manipod Kapitolyo. Nakaawat ti tulong pinansyal manipod iti Provincial Government of La Union dagiti sangagasut 50 ket siyam a mannalon iti probinsya an apektaran iti napalabas a bagyo Christine. Indauluan ti Office of the Provincial Agriculturist kadwa ti lokal a gobyerno ti panakaipaay iti cash assistance kadagiti benepisaryo a mannalon manipod iti ili ti San Gabriel, Bangar, Luna, ken kaba idi napalabas a lawas. Tata agamanon iti grasya ni umay di Kapitolyo apo kay nanguluan iti ayatan tayo ng gobernador awan sa bali Honorable Mario Eduardo Ortega apo ni apo BC Gobernador awan sa bali ni apo Eric Sibunga at daytoy maitad man ang kanyayo apo nga pagsayaatan para iti farmers tayo. So masaysayatan tayo mag-apo niya. Nasurok may 1 milyon a pesos tinailatang nga pondo para iti tulong pinansyal. Tunggal mannalon kat imawat iti 8,000 a pesos. Agyaman kami apo iti tulong nyo ta daytoy nga tulong apo kat maramat ni mutlaeng nga kaspagpuunan mi. Iti panagmula mi manen iti daytoy nga umadan ni panagmumula iti nateng. Igatang mi manen iti masapol iti balay kan DJ igatang mi iti mula mi pag imula mi nga kasapulan manen sa dandani panagmumula manen iti nateng. Pagyaman may kinapo gobernador. Impasigurado mat ni Governor Mario Eduardo Ortega teglaplapusan na suporta na para karagiti mannalon kasaruno ti panangalukoy iti gobernador karagiti kakailian iti La Union agkaysa tapno mapaduras ti sektor ti agrikultura iti probinsya. Iti sa balipay adamag nasurok sa ngagasot nga umili ti santol nakikaysa iti bloodletting activity. Nagkaykaysa dagiti umili ti Santol La Union iti naangay a bloodletting activity ideal daw iti Biyernes ijay munisipyo. Inyuswat daytoy iti lokal na gobyerno nga idadaulwan ni Mayor Maria Teresa Linwaylan Senen ken nakipasitan iti sangagasot 62 nga umili ken dagiti empleyado iti naduma-dumang ahensya ti gobyerno. Mismo ati mayor ket nagidunar iti dara. Baligin ay ganuat iti programa babanti pa nakipag La Union agkaysa iti LGU Santol, Ilocos Training and Regional Medical Center, Department of Health ken ti Provincial Government of La Union. May samot ako na nagidunar iti dara itatangad daw. Ito yung makamit ako ng blood getting because importansya na ako dito dakil ako iti maitulong mo iti sa iyan. Kamay salaon nga bart ako iti dara ket may san mo biya iti ingkad isa sa batch. Iti sa balipay adamag manipulative learning materials ken food packs manipod Kapitolyo inawat dagiti umili iti nagilian. Naragsak na inawat dagiti daycare pupils ken manursuro ti ili ti nagilian La Union dagiti 30 ket 6 a box iti manipulative learning materials iti naangay a distribusyon iti Lunes. Personal ngayon paay daytoy iti Provincial Government of La Union babaan iti Provincial Social Welfare and Development Office ken naimatangan ni Vice Mayor Reynaldo Flores ken dagiti empleyado ti munisipyo. Nang ipaimot ti Office of the Provincial Agriculturist iti food packs kadagiti mannalon ken mangalap an apektaran iti napalabas a bagyong Emong. Kagidnan daytoy iti panangipaay iti lokal a gobyerno iti nagilian iti educational assistance para karagiti learners with disabilities. Wala, 1,000 kayo ng beneficiaries na ta. Nakaawat si food pack, educational assistance, learning material, kaya nagduma-dumapay. Yes, hangtag patingga dito eh. Hangtag sartag. Namuyot din kayo. Uray awan yung titigra. Masapol at tinulong kayo. Ken maudi karagiti damdamag nasurok sa ngagasot as senior pensioners ijay Luna na ipaayan ti stipend. Kas kanayon na nasuporta karagiti senior citizens nang ipaay ti lokal na gobyerno iti Luna babaan iti panangidaulo ni Mayor Gary Pinzon ti stipend para karagiti sangagasot ket 50 as senior pensioners idi Lunes. Dagiti benepisaryo ket pakiramanan dagiti nataengan ngagmay sang agnanaed awanan ti pagsapulan ken saan nga mauawat itanyaman a pensyon manipod iti naduma-dumang ahensya iti gobyerno. Ti programa ket pinunduan iti lokal na gobyerno nga daan ti panggep amang ipaay ti tulong pinansyal kadagiti nataengan tapno masustinir da dagiti pagkasapulan da iti naldaw-aldaw. El Union.